tie ma tọ kpẹre. Ao. Ah, wa do wa tie, wa khama mẹ wẹ, u mu ọmọ vbe vbiọ, wa vbe vbiọ. Ogie mwa, ti tie wẹ sẹ vba mẹ. Ena wẹ, I ka rhie ye ore nẹ. A deghẹ I tama ruẹ vbe ẹghẹ na o, ọ kpẹre ne I khama ruẹ o. Ekene emwi na khẹke, ẹ na wẹ. Vbene I fẹko ku ẹgbẹe na nọ, ọ ma wu ma họn. Ha? Ọ ku muẹn nọ. Ọ wa tie mwẹ khama mwẹ wẹ, u ka biẹ ọmọ vbe yi ọvbe. Ẹmwẹ ni, emwi ne ọ ye vbe ọmọ, ogie mwa tọ kpẹre. Vbene u na wu rhie na nian, wẹ ne ọ rhuọ ọrhuẹ ya wẹ ni. Wa uko, ya tie evba hia fẹfẹfẹ wẹ, kogie kogie ne okhuo ọkpa re biẹ na, ya fẹfẹfẹ, wẹ yan dobọ hiẹn egbe mwẹ. Ya ghẹ. So, iye, ọmwa na gie baba mu ẹmwẹ ni ta vbe ne u miẹn ọmọ vbe ẹvbo ẹre. Ẹn, iye, iye, ẹ ma na, ẹ ma na, ọmwa rhọkpa ẹre ọhẹn ne ogun ẹsọn ye ukpẹko na, ẹ ma, iye, wa ẹmwẹ ne uwa wẹ, ẹmwẹ ne uwa wẹ na tama wẹ na. Ẹ worry. Ẹ worry, afianma rre wa, trust your mother. Ẹ ma ta. Oko, wẹ wẹ relax. Yes. Ko du rre, I tama wẹ. Ẹ ti sunu. Akwa. Ẹgbẹ vberriọ ni. No now. Akwa, akwa. E no fit happen. Ẹ ma. Ẹ, baba mẹ mẹ di sha. Can you imagine? Baba mẹ mẹ di sha, wẹ ọmọ vbe ẹvbo ẹre. Can you imagine? Ẹ ma ta. Iye. Emwi ne uwa khian ẹ, emwi ne uwa khian ẹ, ikue, ikue. Oko danmwehọ, ghẹ ne I tama wẹ. Ọvbokhan okpia ni, obọ na zẹ dia owa na, aro na zẹ lẹga, aro na zẹ lẹga ẹre. Awọ khian kpa nian. Irẹn vbe lẹ mwa. Egbe na yọn ẹnẹ. Irẹn vbe lẹ mwa. Iye, emwi ne uwa khian ẹ o. Ẹ owa na. Iye khian kotẹ o. Ọ kotẹ o, ọvbokhan okpia ni. A wa gban nọ. Just the beginning of the world. Ebu ẹni ẹ, ẹ die mwa. Enogie atọkpẹ. Isẹ. Isẹ, isẹ. Wa tọkpẹ ogie mwa. Yari, yari. Ima tọkpẹ ma wa sẹ yi o. Ma wẹ ma do nian. Ere ya ta ẹ. Wẹ sẹ ogie mwa. Iyo ne ima mu rre, ẹ i na khin. Ma na wẹ, ugie wẹ khian do na. Ne u la wowo, ne u gie ẹsọbiọ gberra vbene a ka ya ruẹ, ma ọnọ na sẹ. Ne ọ leke aludo, ọ yi ima dee, ma do miẹn ruẹn. Wa tọkpẹ ogie mwa. Wa ma. Isẹ. Emwi na gbọn. Isẹ o. Ọmọ ne ọmọ ma vbene uwa ye vbe ẹvbo na wẹ irẹn mwẹ ọmọ. Enogie. Wẹ ne ọ rhie ukọrọ nọ. Ẹ o, ẹ o. Enogie atọkpẹ. Isẹ nọ. Mẹ họn ẹsẹ rriọ wẹ avbe ivbi ẹvbo ima na, ni rre obọ nọkpa vbe odọ. Iran wẹ iran dandandan gha ye unu ta nẹ wẹ a gha dugie okpo na. Iran wẹ iran wa mu egbe, edọla iran do ya khu ọmwa. Ẹ i ra bata. Wẹ sẹ. Ghẹ re, vbene ọ yin ne ya sẹ ẹmwẹ na, wa khian rẹn. Sokpan ya wẹ ne I do ya ghọghọ vbene uwa ya gu mwẹ ziro ne ọ ma vbe ukpo na na. Ne agbọn do kha wẹ wa ghẹ rẹn ẹmwẹ ne ọ sunu da ogie mwa. Ghẹ, orhunmwu ọkpa ẹbi ima. Ẹ ogie. Orhunmwu ọkpa gha vbe zi yo, ọ ye ọ gu yo tie. Ma vbe yi unu uwa wa ya zẹ na wẹ, ọ khẹke ne ugie na khian do vbe ukpo na na, ne ọ sẹ na ka do kẹghẹ gha dee. Na ghẹ do miẹn wẹ okua de yi eke do gha rrọọ. Wẹ alaghodaro, ẹ i ma khian gha miẹn. Mẹ na vbe ro ẹsẹ vberriọ wẹ, te ọvbokhan lẹ ofie mẹ. Mẹ vbe mu egbe ọgẹdẹ gun, ne imẹ tobọ imẹ ne Enogie ẹvbo na khian vbe ya rrie ako ne ọ kọnkọn ye uwa ẹkpo. Ya vbe ru izọ ẹre ne uwa sẹrriọ. Ne ugie na ya tọn mu na ya. Wẹ atọkpẹ. Ọ khin mwẹ. Nene izọ hẹ na, ẹ ga vbe, na vbe ta kherhe na vbe. Erriọ te nọ. Ẹ, ọ zẹ wa ghi ni mu ẹmwẹ ẹba. I na wẹ te ọvbokhan lẹ ofie. Ẹ ma ta, ẹ o. Ẹ, ẹdẹrriọ gie gha kpadi. Wẹrẹ o. Enogie mẹ, gu ovbi ne ọ ba mọ fiẹn. Wẹrẹ. Ẹ jẹ dọ tu kua na. Vbọ i te kan. A ma sẹ owa ọmwa vbọ ni. Ọta nọ nọ ni ọ khẹke. Ẹ o, ẹ o, danmwehọ, ọ wa te vbe lalọ ọmọ ọkhọ kpẹgbe na zẹ owẹ nẹ. Rẹn ne ọ vbe nọ wẹ, ne a wa gẹgẹ rhie ẹre, wẹ wẹ, gẹgẹ rhie nọ tọ. Wa wẹ si. Na tẹ mu ọghe ugie na. Ẹ, mẹ vbe tọn uwa mu. Ẹ, okay. Ogie wa tọkpẹ, sokpan ẹ gia ta na vbe na ta kiri. A ma sẹ owa. Ọsẹ na, ọ na wẹ, u vbe suẹn. Ọ lẹ ofi emẹ. Ọ sẹ vbe ta ẹbọ. Wẹ de o. Ẹ nọ. Die ta ma mu yo na pu enu ke na do. A ma ghe gbe vberriọ rẹ. Wẹ de o. Okay, ẹdẹ ne ọ wa, ẹdẹ ne ọ wa, if you go buy your house. Mẹ trust uwẹ. Jere ne uwẹ o. Leave you, my daughter. Wa gbe die. Ready? Ẹ i vbe ọghe, ẹ i vbe ba. Wẹ ne I do khama uwa wẹẹ, ọvbokhan na, ovbi mwẹ ẹre nọ. Wẹ vbe ọtẹn uwa ẹre na khin. Iwẹ ne uwa die ẹre zẹ vbe ovbi erha uwa, ẹre ọ zẹ ne I na wẹẹ, iwẹ ne egbe do khama uwa, uwa miẹn eke na họn ọse. Is the reason why I'm formally telling you guys wẹẹ, ovbi erha uwa ẹre na khin. Ọtẹn ya khin. Dare, ya lele. Ọnise, ya la owa. Ya la owa, wa họn nẹ o. Na epa wẹ vbe a khian vbe odọ. Wẹ ne ọ mu a, ne ọ mu gele gbe ke ne ọ ke a dada vbe. Can you imagine? Ọmọ ne ọ winna biẹ. Wa dada re. Then ọ mu werriegbe ne ọ dada re. Okay, ma tọ kpẹ. Vbene I tama uwa ni. Wa họn ni, ọni wa họn ni. Wa wẹ ne egbe ya o, egbe ne ọ werriegbe ya o, ẹdẹ ọmọ na do vbiẹ nọ. Wa miẹn ọmọ ne ọ mu nọ wọ. Rhunmwuda imẹ emwi. Wọn wẹ igbe. Wẹ ne ọ mu werriegbe, egbe ẹyin, baba biẹ ọe. Ẹyin ẹsẹ gi ye ye. Gele ya wẹ na mọ nọ, mọ, mọ. Te iran kpẹ gie. Wa mu yan mi, know what to do. Spiritual pikin. O yan mi ri. I know what to do. God. Emwi ne imẹ gha ta ba, ẹmwata ni, ẹmwata nọ. Emwi ne imẹ gha ta ba. Ọghe ọmọ na ne u mu rre ebo ẹre. Point of correction. I ma mu ọmọ rhọkpa rhọkpa rre do kha vbe ovbi mwẹ nọ. DNA test prove ẹre nẹ wẹ ovbi mwẹ nọ. A vbe rhie obọ gberra DNA test ya. Evba mẹ ghẹ tin sẹ ne a ya siẹn ọmọ wẹ ovbi mwẹ nọ o, ra ẹ ovbi mwẹ. Baba. He is my son. Baba. Ovbi eghọn for that matter. Wẹ mẹ ghe ivbi ẹvbo ya ghe wẹ. Iran ya ghe wẹ, iran fi obọ ga ghe wẹ, iran ghe wẹ. Iran fi obọ gua gha ghe wẹ. Erha eghọn, iye ọ Igbo. Uhọn na nian, iye ọ Igbo. Mẹ ne erha, I na gha re ovbi esese. Okuo wẹ a si na. Okuo wẹ a si na pa, okuo a si na. Okuo rhọkpa ẹrọ, deghẹ uwẹ kevbe iyuẹ kevbe ọtuẹn ma ne uwa miẹn ọẹn yi, ẹ okuo khian na dee. Vbene uwa na miẹn ọẹn yi zẹ vbe ovbi erha uwa, okuo rhọkpa ẹrọ o. Okuo na gha dee, wẹ te khọn ẹn, wẹ te khọn ẹn pa, I ghe wẹ, epa I ghe wẹ, I ghe wẹ, I ghe wẹ. Ọ ya mu ovbi eghọn rre uwu oguẹ nọ. Uwa ya fi obọ ye erha o. Wa fi obọ ye erha o. Kpala ẹwẹ, ọmọ ovbi eghọn ko rre uwu oguẹ nọ. Wa fi obọ ye ọmwa, wa fi obọ ye ọmwa, iwẹ ne I fi obọ ye uwa o. U na danmwẹ fi obọ ye ọmwa o, iwẹ ne I fi obọ ye uwa o. Wa u danmwẹ egbe ẹre, ẹ i ni duma na fi obọ ye uwa o. Da ma bọ mwẹ kẹ wa gba mwẹ wẹ. Kọmọ wẹ ovbi mwẹ na wẹ, ọmọ ne I ya mu rre a si okuo, okuo khian la owa vbe iye ẹgbe. Idiot. Osakpọlọ, mo tie wẹ. Kẹdẹ ne ẹ gha rae, erha emwi ne ogie mwa gha rae rẹ ẹko na. I ma ho ne ọmwa vbe werriegbe rhie obọ kan ra na le ne imẹ khian re. Iran gha lọghe iran, iran gha lọghe iran. Sokpan ọkpa nẹ evba ne imẹ khian gha re vbe ẹguae na, kẹ na, ọ ma ya lẹ. A deghẹ na miẹn wẹ u mwẹ obọ vbe evbare na khian serve mwẹ re, wẹ wọ lẹ, I ke so gha viọ, u khama wẹ wọ lọ na. Ke so, ke emwa ya o, okpia rre ẹguae na o, ọmọ rre ẹguae na o, evbare vbe ọkpa, ẹ i khian ghi gha re. Ọna nian, u họn emwi ne I khare, u bẹ ẹwaẹn o. Wẹ sẹ, ẹgbọn a ma ruẹ vbe ẹguae na. Ere ne ọ rre ẹguae na, ọ gha sẹ ruẹ obọ. Ẹ i tie ruẹ ba. Ye, ẹ ne uwẹ na tota emwa na na, wa ye obọ khẹkhẹ mu iran, wa ghi iran balebale. Hẹ, uwẹ gualọ emwi yọ, ghe, imẹ a vbe zọ ẹvbi o, ne u bu erha mwẹ, ne u khama ẹvbo ne ọ khuọ viẹn ni fua, rhunmwuda ẹguae na ma khẹke ye ọviẹn ẹre nọ. Ebẹga ne ọ khẹke ne ọ rre ukpo ne ọ beg. Levba sẹ evba do ma vbe ru vberriọ ni. Uwẹ te vbe khama erha mwẹ ne ọ rrie hospital, ne iran ya ru DNA test, ne ọ confirm ẹdẹ ọ gele biẹ ọviẹn ni. Rhunmwuda ọviẹn nọ, ọ ma hẹ ẹgbẹ na yeye. Emwi ọkpa i rrọọ ne ọ ya hẹ ẹguae. Ah. I know what to do. Ẹ ne uwẹ ye obọ khẹkhẹ mu na, tuabọ yọ. Wẹ ma trust wẹ. Before water go pass garri o. A plan si obọ, na u ya fẹ. Mẹ ma ya obọ. Okay, I'm with you. I'm with you. Larry, come. You just dey pass. You no sabi, who go ask you? You no sabi greet. Something. I sit down here, or I too small. Wey no fit greet me, just pass my front. Nke, as Nke ghe zin na. You say wetin? You dey craze? Nke chief. You dey craze? Eh? You dey mad? Are you stupid? I talk, you dey talk. You dey mad? You slap me. Make I go to another man again. You dey mad? Can you use one car with the Christmas? You know what I talk? Ma use this one do sara for you. Next time. Try am next time, see your hand raise up, you touch me again, Makachukwu, take it baba. Makachukwu, what can we high, now we high frequency na reading. Make I tell you, next time, if you pass me, you no greet me, I go kill you. I go kill you, yeah? God punish you. Ovbi khọnọ mama. Wa gberra. Ovbi ogie rororo. Wẹ te vbe tuọ mwẹ ne u bọ wan. Idiot. Try again next time. Ogie ma tọ kpẹẹ. Mẹ a wa vbe uwẹ. I vbe gie. Ẹo, ekhue mu wẹ, u ya mu ọmọ nẹ uwẹ, u mu a die ẹguae na wẹ, erriọ okhuo vbe biẹ ọmọ vbe nu, ọmọ vberriọ nii. Ogie ma tọ kpẹẹ, I don't understand o. You keep quiet there. Keep quiet, a khama ovbi ẹre vbe nẹ. Ọmọ ni mẹ run ne test yi nẹ. DNA test, ọmọ ni mẹ run ne yi. Ọ wẹ do a ta wo ovbi ẹre vbe nọ. DNA test, my foot. Will you keep quiet there? Do women water. Eh? La wa mi ya lovie. Wo, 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 I mu ovbi ẹre. Ni mẹ vbe kọn nọ, ya mu ovbi ẹre do ya kha wo vbe nọ. Ya miẹn vbe agbọn. Ogie ma tọ kpẹẹ. Eni nọ mọ fe a, a ma wẹ rhunmwuda ne ọ na fe, ọ sẹ mwẹ wẹ I miẹn ọẹn yi. I ma ye yayi. He is my son. I don't think so. He's not your son. He's my son. Will you keep quiet? Ẹ o wo Ogie ma. Ah, it's not your son. Then you mean ya prove me? Then you mean ya prove me? Apart from DNA test. Ogie ma tọ kpẹẹ. Why you reason? You understand? Wọ khian reason, ya mu wẹ a ru selu. Ogie ma tọ kpẹẹ, tama wẹ nẹ. Ya mu wẹ a ru selu. Idiot. Ovbi mẹ roro rọ wọ wẹ, ẹ ovbi mẹ ya mu ovbi ẹre do, wẹ mu a die ẹguae mwa. Imẹ mwẹ, I wan ma talk to you. See, I go beg you, eh? No one fẹko palace na, dey suffer, suffer for this palace, because everywhere danger. You understand? No wahala, my brother, I don hear wetin you talk, but I too like you. The very first time when I step my leg for this palace, so yeah, even I just see you, I just fall in love with you, understand? Yes, because we dey do like the rest people, rah, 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 rah. So, na so, my brother, na so. When you take enter this palace, how I zighe wẹ, zighe wẹ, zighe wẹ, but I tell you, wetin be your name? Okay. My name na Nwantana Yeze. Eze? What are you, what are you, Nwantana Yeze? Nwantana Yeze mean pikin wey dey beg make e be king. Nwantana Yeze. Because me never know say, really say I don be prince. You understand? Because my mama tell me when we see the Asaba then, say my dad, say na king. Say my dad na from Benin, say na king he be. So I dey try, you understand? Uwe awa ba degbe. So na make dem give me that name, Nwantana Yeze. My brother, for this palace so, as you don know say you be Nwantana Yeze, so you dey careful. No, you no dey chop your eye with palace now. No, everywhere good. Everywhere good. That's the man tell you, me I do come from the valley, who are suffer, suffer. No wahala, my brother. Eni wa wa dọmọ. Wẹ sẹ ọtẹn. Ẹmwẹ ne imẹ ru ne imẹ ta, ugie ne ọ wa dee na. Mẹ a zọ evbi owẹ ne a gbe ẹmwẹ leva. Rhunmwuda iran wẹ ẹvbo ne ọ de ru ibiri nọ. A? Mẹ họn sẹrriọ wẹẹ, Osa ẹkhọe ne ọ rre ẹvbo ebo. Ọ yan ẹn dandandan wẹẹ, edọla iran do ya khuẹ ma. Ọnii Osa ẹkhọe? I tama. Gẹe. Ọ miẹn otọ ẹmwẹ leva ba. Ọ ke gie kua. Vbene ọ rhie imẹ ekhọe, ọ khẹke ne ogie wa gbe nẹ. Enẹ, Emila, enẹ. Ọsẹ. A wa si ẹdẹ. Rhunmwuda wẹẹ, vbe ẹvbo na, igho ma i la o. Enogie, Emila eva ye vbe agbọn. Ẹ nọ. Ma wẹ igho ye vbe rre nẹ. Ẹhẹn. Ao, Enogie mwẹ ẹvbo emwi ne ọ ba mwẹ oviẹn. Igho rrọọ, te ọ kpọkua. Mẹ a tama ẹsẹ rẹ wẹ, ne ọ wa gbe ẹse nọ isẹn. Rhunmwuda wẹ ne ukpo gha rrọọ, ne a ru gberra ni. Emwa eso wa rrọọ ni gha viẹ kẹ. I miẹn ọẹn, I miẹn ọẹn, I miẹn ọẹn, mẹ miẹn ọẹn. Sokpan ukpo na, ehia ẹre, ye zẹ rọ baba ke, iran mu aro. Atita a degba atita. Vbene a na miẹn wẹ Enogie ima nana, ọ kpọ khian otọ nẹ. Otọ hia ne ọ i rre ikinkin na hia fẹfẹfẹ. Ọmwa kọmwa ne ọ dọe, ọ mwẹ na ekherhe na, ekherhe kherhe na rhie giẹ. Ẹ wẹ kherhe kherhe, irẹn ọ yan ehia fẹ. Ẹhẹn, ọ urre. Wẹ ne u mu, ọ i fian nuẹn. Da ma vbe wẹ ne u mu, ọ ya, ọ miẹn wẹ. Ẹdo wẹ urre kemwi ne ọ rre urre, ọ ghi din be din wa sẹ. Ẹ nọ. Ẹhẹn, aye, ọ gha feel amwẹ ọ vbe Enogie gha tama ima vbe ẹdẹrriọ wẹ, ọ mwẹ emwi iran ya ha kogi ma, wẹ surprise ẹre khian nọ ne ima nene ima ẹvbo. Ẹmwata. Ah, Otabọ o. De gbe emwi nọ ni khin na. Ọ wẹ, emwi kherhe na wa tama fua, oghe, u wa ya kẹrriọ orhiọn. Ah, ọ khẹke na wa rẹn. Wọ zẹ? Ọtẹn kha. Erriọ uwẹ ye. Erriọ gele kha. Sokpan, ẹ i na ta de so e. Ma gha mu egbe ma ru uwa, a fẹko ya da. Rhunmwuda wẹ, ẹ i na ta ladian yeye. Ẹdo wẹ, ku ivbi agho. Oh, ya. Nọ. Otabọ, Otabọ. Wa dọmọ. Ọma, iwẹ vbo, iwẹ ne iran viẹ ne emwi rre. Ẹ ya dee. Ah, ọ kẹkẹ na sa. Kẹfe vbo? Kẹfe. Pa Kẹfe. Anikin. Wẹ mẹ okpera na ko viẹ fua. Mẹ họn, ẹ te wa mu egbe na nian na khian. Ya sẹ egbe unu gie, ya sẹ egbe unu gie, ya khian, ya khian. Kẹfe. Hey. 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 Lare ma tie. Otabọ. Ya sẹ owa ẹre. Wẹ wa tie, wẹ tie. Ẹhẹn. Wẹ tie. Hiu, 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 hiu. Otabọ. Ugbia ye. I, u wa sẹ egbe ne ogie nẹ. O, ma, ọ ghi sẹ odọ nẹ. Gia wa vba ẹre. Gia, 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 gia. Wẹ mu kpẹ hoho nọ la. Ọ ye lẹ, ọ ye gba, gba, gba. Oko, oko. Ọ bi zẹ oko, oko. La wo wo. Ma ha zẹgẹ sẹ odogbe. La wo wo. Wẹ ọ ghi vbe nọ wan ne ọ rre owa nian. Iye ẹghẹ esọn, mu egbe ẹre toto. Ẹ ne uwa ghe ghe ọ viẹ ne uwẹ vbe a viẹ lele. Ọre, a nọ nọ yo. Wan. Ọ wa ye lọlọlọ, I wa ghe, ọ wa ye lọlọlọ vbe ẹvbo ukpo. Ena kpo ukpe na nọ gbe na. Ọ ya wẹ si, ọ ya wẹ si. Ọ hẹn sẹ, madam. Ọ wẹ do hẹn rre nẹ sian. Ọ ma rre. Ọ rre ba, ọ rre ba. Ọ rre, ọ rre ban, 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 ban. Ẹ, o khian vbe kọ wẹ gbe. Okpera nọkpa wie. Igbo na wa khuẹn ẹhoho ne ọ wa la nẹ. Ọhẹn ma ẹse ma. Ọhẹn ma ẹre. Ọ ma ẹre. Ọba, ọ rre. Uwẹ ya mu ẹre ne uwẹ na wa ka. Wẹ na tie ba, ọ ghi ye rre ma nẹ. Ẹ wa call mwẹ. Ẹ lẹ ya mu lẹ. Ma. Osanobua. Osanobua. Erriọ vbe miẹn. Iye. Iye. Hai! Enogie vbe kha wẹẹ, ugie ne ima khian do na, wẹ khian rrọọ. Ọ na tama mẹ, iwẹ ọbo ne ọ bọ iwinna ọ kia. Iwinna ọ kia. Wa ghe emwi, emwi ya fẹ na wa plan fo nẹ, ena khian suẹn wa khuẹ. Ra ya khuẹ. Ne ọ wa kpamọ odẹ sẹrriọ wẹẹ, a ma họn fra, a i wa họn gbe. Ubẹghe. Akhẹra ne ọ wu. Ne ọ ma wu wa gheghe wa yan obọ, ọ wa de ye otọ dae. Ije mẹ. Ne iwan, emwi ne ọ sunu sunu nẹ, a ma ye obọ do uwu yi. Ne Ogungbe ma viọ wẹ da rẹn. Izengbe a mwẹ kan. Ẹ o, ẹ o, imẹ nọ takpa. Ọna izọhẹ ne ọ wi iran rhie ne ima. Uwu na izọhẹ a? Ọnọna ẹ surprise ne ọ wi iran ru ne ima ye. Ẹnọna e, igba ẹkhọ ẹsẹ vberriọ. Ọna gha bọ o. Ọna gha bọ. Hey! Ma ne ivbi Ẹdo kha wẹẹ, ohan, ọ la kpogbu. U miẹn ekpa kpotokoto nọkpa. Ne iwan, wa rẹn wẹẹ uwu na, ẹ i na ye obọ da yi. Ae. Ne Ogungbe a viọ wẹ da rẹn. Ae. Ọ sunu ne ọ sunu nẹ, vbe a khian khian ẹre. Ọ sunu nẹ nian, a wa ziẹn egbe. Ẹre ọkpa nẹ tama mwẹ. Ọnọna mẹ na gele rẹn wẹẹ, okpia ne ọ gele rhie emwi ye egbe, ọ gha wu. Ọ gie, ọ gie mwẹ, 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 mwẹ. I ghi miẹn vbe ne odẹ. I ghe, ọ ghe, I tọ obọ muọ. Ọ yọ ne ọ fua. Ẹmwẹ na gele rẹn wẹẹ, ọ na gele rhie emwi tọ gie ọkpa. Ama. Igho okpia mama ma. Ẹdo kha wẹẹ, ohan, ọ la kpogbu. Ma bẹghe ne a ghe ọmọ ima hia fi ohan. Emwi ne ọ ye wẹ wu. Iye, dọkitọ wa do ma. Doctor confirm wẹẹ, a poisonous food ọ gbe baba. What? Evba na poison. What? Ọ gbe pa. How come? Food poison. As in, a i ya rhie poison ye. How could have come that? I don't understand. Everybody is a suspect. Everybody is a suspect. Ọmwa ni eghian nọ vbe ẹguae na. Eghian dan. Eghian nọ khin wẹ gbegbe. Ẹ nọ khin a must lele. Ọ lele. Ije. Food poison. Ah, shit. Ah, shit. It's okay, it's okay, it's okay, it's okay, my baby. It's okay. Ovbi uda. Ovbi uda. Lare. Wẹ na poison eri. Wẹ na poison eri mẹ. You killed my father. Iye, ma wẹ nọ ye vberriọ. Ekhọe mwẹ sẹ mwẹ ya ru, ekhọe mwẹ, ekhọe mwẹ mẹ ẹ i mwẹ. I hẹ te gbe ọmwa, I hẹ te gbe ofẹn, te gbe emwi nọkpa. Ọ ma vbe vẹ ne imẹ, vbene egbe mwẹ rriọ do ya sunu ruẹ. Ọkhọ, ọkhọ la. Ọviẹn, ye ne I tama wẹ. Ma miẹn uwa i sẹ gha nẹ. Wa sẹ gha nẹ, wa ye unu wẹ tama iran ẹkẹ ne u vbiẹ ẹre. Wa ye unu wẹ tama iran ẹkẹ ne u vbiẹ ẹre. You killed my father. Ẹ o, ẹ mọ gbe. Unu na gbera mẹ wa. Ẹ ti oku na kpare, gẹ yẹn ghẹ bọta. My friend, what are you doing? Avbe uda. Wa jọ wa khẹ mwẹ dia. Koyọ. Nene hẹn ni, baba. Koyọ. Vbe doctor ghi rhie report mẹ, ọ wẹ evbare na poison, erha mwẹ ọ gbe erha mwẹ. Ẹmwata. Poison. Poison. The only person ne ọ le evbare nẹ, a tie na nọ ọta. A wa tie na nọ, rhunmwuda wẹ, obọ ne ọ biẹ ẹkhu, vbe ẹkhu ọ gua ju owa. A vbe tie. Uwẹ, e doctor kha ẹsẹ vberriọ wẹ, evbare ne ọ re, ọ gbẹ. Evbare na poison. Because e chief cook ni ọkpa le evbare nẹ vbe owa na, ọmwa vbe rrọọ ne ọ le evbare nẹ. Ọmwa vbe rrọọ ne ọkpa le evbare nẹ, so a wa tie na nọ ọta. Obọ ne ọ gbe ẹkhu vbe ẹkhu, obọ ne ọ biẹ ẹkhu vbe ẹkhu, ọ gua ju owa. Ọ wa dele vberriọ ni, a wa vbe gbẹlẹ ne erha mwẹ. A wa họn wọn. Dana, dẹmwa ẹmwata, ẹ wẹ ta na wẹ, arriọba kha ẹsẹ vberriọ wẹ, erha wẹ e poison ọre. Dana miẹn wẹ ọ be bọ ta, wẹ e poison ọre, a wa. Iye, a wa họn wọn, ẹ ghe na vbe ta. Eno wan dọmọ, ọ dọmọ. Ọ khẹke ne a gha ghẹ mwẹ nẹ, a ke wa gha tae wẹ erriọ yi. Ne a wa mu aro ke ọmwa ne ọ le evbare nẹ, a gha gualọ otọ ẹre, a ma, ohẹn ma do tama ima wẹ erriọ. Amaso wẹ, Amaso wẹ, u vbe suẹn. Avbe ẹmwẹ ne u ta. U vbe suẹn. Avbe ẹmwẹ ne u ta. Ọ vbe nọ, erha mwẹ ye vbe ẹvbo ya. Erha mwẹ ye vbe ẹvbo ya. Ọwọ ọgbẹ na. Ẹ, wọ, de ne wa da, wa khẹ gbele lẹ na. Ọ ma le evbare nẹ. Ọ ma le evbare nẹ. Ọ ma le evbare nẹ ya. Uwa na gbe ovbi ekueku vbe ẹvbo na. A ghi a gbẹlẹ lẹ, emwi ọkpa rrọọ na khian, a gbẹlẹ lẹ. Ma sẹ ọgbọ. Ghi che kene yi nọ. Wa dọmọ. Epa, you no dey kill anybody. A be na. You no dey bury anybody. Na lie. Na lie you talk. Who go kill am? Ẹ o. For Benin land here, if anybody do bad thing, we dey kill am follow am. Ẹ o. Who go kill am? Ovbi Enogie. A be na khin na. Lare. A tie wẹ ye na ye na. Who call you for this one? Who call you for here? They call you for where you dey talk. Bịa ndị ichie. Igbe jọma nọ vbe na khin na na. Ndị ichie, onye ọbụla nwa nwanne gị ọsịsọ. Bọbọta. Asị bụ na onye ọbụla nwa nwanne gị, onye ọbụla move. Bọta. Ah, me do wetin? Ma nye unu high frequency of rhythm now. Cool unu down. Ẹgbẹ́ náà. Abi gbọ́dọ̀ sọ akpẹ kẹrẹ. I know. Ojú jẹ́ ẹ. Onye ọbụla nwa nwanne. Na ụmụaka. Yeah, okay. What you want here? Okay. Wetin enter your head? You dey jack chief wey dey for palace, you dey people for here. You dey craze? Okay, m jee anya eji. See, ma tell you the truth, I know myself. If you no know yourself, I know myself. Because say with my high reading of frequency. What I go? E be like say you no well. One day, serious. Come on, get out! Be like say you no well. If you check nonsense again, if you check nonsense again, I will tear you slap.